Bore da. Croeso. Braf iawn cael bod yma hefo'n gilydd bore yma. Cyn I ni fynd trwy'r cyhoeddiadau, cyn fi gyflwyno yn pregethwr ni bore yma, gan I droes yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch I ti am fore newydd, arglwydd. Yn diolch I ti am dy gynhaliaeth ac am dofal drostan ni yn ystod yr wythnos diwethaf yma. Arglwydd, da ni'n dod o dy flaen di rwan, arglwydd, ac yn gofyn I chdi nesau ata ni, arglwydd, da ni'n gofyn fyddi di drwy dy ysbryd glân, arglwydd, yn siarad trwy da i'r bore yma, arglwydd, fyddi di'n helpu ni gymhwyso yr ysgrythyr, arglwydd, yn cymhwyso yr hyn yma Derrick wedi i'w baratoi hefyd. Arglwydd, da ni'n diolch I chdi, arglwydd, bod ni'n gallu dod yn gwendid a jyst cyflwyno'n hynna ni chdi, yn gofyn, arglwydd, fyddi di hefo ni, arglwydd, fyddi di bore yma'n yn cysuro ni, yn annog ni, arglwydd, ac y byddi di'n yn defnyddio ni yn ystod wythnos yma sydd I ddod. Felly, arglwydd, da ni'n diolch I ti am y fraint da ni'n gael yn hynna'n yn blant I chdi. Felly, bydd hefo ni bore yma yn enw Iesu Grist. Amen. Reit ta, mae gennym ni wythnos brysur yn llawn o weithgareddau wythnos yma. Bore yma, da ni'n cael croesawu Derrick Adams o Aberystwyth I bregethu. Mae o yn gyfarwydd i'r to ifanc, ac wrach i'r to hyn, ac fel o'n i'n dweud, rhain ni wrach yn y canol ddim yn abod Derrick cystal, ond mae'n hyfryd cael croesawu Derrick. A Llio yma, Llio wedi helpu cael Derrick yma bore yma. Ac felly yma, fyddan ni yn cyfarfod eto'n siop Manna, a mi fydd Steff yn tywys ni I sal 46, a wedyn nos Ferchar, mi fydd gyfarfod gweddi yn Hy, Dafydd a Gwenan. Yn ogystal, wythnos yma mae gennym ni cracio'r Pasg, lle nifer o'r eglwys yn mynd I wahanol ysgolion, yn mynd I ysgol Garnedd, yn mynd I ysgol Feinol, ac yn mynd I ysgol Rhiwlas. Dy Mawrth, dy Merchar, a dydd Iau, os dwi'n cymryd. Felly cofiwch amdanyn nhw. Da ni'n ddiolchgar am y cyfle mae'r criw yn I gael I fynd i'r ysgolion ac yn just gweddiwch y fydd negas y Pasg yn dod yn glir i'r plant ac i'r athrawon. Bore yma, mae nifer o'r eglwys allan yn pregethu mewn gwahanol lefydd Steff, y ddau Dafydd ac hefyd Trodri yn pregethu mewn gwahanol lefydd heddiw yma, felly da ni'n cofio amdanyn nhw. Ac wedyn wythnos nesaf, dim ysgol Sul, fydda ni eto yn Neuadd Reichel, a mi fydd yr Gwasanaeth a'r astudiaeth nos yng ngofal Dafydd Job. Felly dwi'n meddwl, dyna sydd gynnon ni o ran cyhoeddiadau wythnos yma. Dwi ddim yn mynd I ledio'r emyn gyntaf. Dwi'n mynd I ofyn, Derrick, ydych chi'n mynd I ledio yr emyn gyntaf I hynny? Ydych chi'n angen hwnna, gerid hwn I lawr? Gai dechrau efo bost. Rwy'n o'n eglwys yn Aberystwyth nath gyfieithu'r emyn yma I Gymraeg rowri. So, dwi yn meddwl bod e'n gret. Byddwch chi'n sylwi nes mlaen yn yr adnod, bydd yn sôn am Iesu Grist fel y Dafydd gwell. Right? A dyna bydd y pennill ola hwn yn neud. Mae'n edrych ar cymeriadau yn yr Hen Testament sy'n pwyntio ymlaen at Iesu Grist. Mae'r hyn oedd yn wir dan nhw yn cysgod yw'r gair post yn iwso, pwyntio ymlaen at sut mae Iesu Grist yn well ac yn cyflawni pethau oedd nhw'n hintio ato. So, adda, contrast, adda'n syrthio, Iesu'n sefyll yn erbyn temptasiwn. Isaac, fel petai'n cael ei aberthu, os chi'n cofio'r hanes, right? Iesu yn cael ei aberthu droson ni. Moses yn gwared ola Dafydd brenin. Iesu yw'n brenin ni. So nawn ni ganu yr emyn, Iesu'r adda sy'n rhagori, mab I Dduw a mab y dyn.
dim ni bod yn edrych ar y ffaith bod gyda ni gwaredwr byw yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae'r ail emyn dyn ni'n mynd i canu, gwawriodd y bore. Ie, fe, yn amlwg bod gyda ni cyfieithiad gwahanol ohono fe yn Aberystwyth. O dyma bore, llawen a disglair, a gobaith yn gwawrio yn Jerusalem. Carreg symudwyd, gwag oedd y bedd, wrth i angel gyhoeddi cyfodwyd. Gweithredwyd gynllun Duw, cariad Duw, croes yn Crist, aberth pur ei waed, cyflawnwyd drosom ni. Mae e'n fyw at gyfododd Crist. Dim hwn yw'r un sydd gyda ni, fe? O'n i'n meddwl neu cyfew. Trio ni, wel mae hwn yn amlwg ar yr atgyfodiad. Sori, yn amlwg bod ddim wedi gwneud. Hwna sy'n ei sydd ar gwefan Ddemyna Cymraeg. Trio ni fe, come on. Trio ni. Ie, dyna'r trwc. Hwna oedd yr emyn, ond bod e'n cyfieithiad gwahanol i'r un sydd gyda ni. Ail Timotheus, dwi eisiau darllen, pennod 2, ac adnodau 1 i 13, mae'n dod ar y sgrin hefyd. Felly, ymnertha di fy mab, mae Paul fel hen ddyn yn siarad efo gweinidog ifanc Timotheus. Felly, ymnertha di fy mab, yn y gras sydd yng Nghrist Iesu. Cymer y geiriau a glywais gen i fi yng nghwmni tystion lawer, a throsglwyddo hwy i ofal pobl ffyddlon, a fydd yn abal i hyfforddi eraill hefyd. Cymer dy gyfran o ddioddefaint fel milwr da i Grist Iesu.
Nid yw milwr sydd ar ymgyrch yn ymdrafferthu a gofalon bywyd bob dydd, gan fod ei holl fryd ar ennill cymeradwyaeth ei gydfridog. Ac os yw rhywun yn cystadlu mewn mabol gampau, ni all ennill y dorch heb gystadlu yn ôl y rheolau. Y ffermwr sy'n llafurio sydd ar hawl gyntaf ar y cnwd. Ystyria beth rwy'n ei ddweud, oherwydd fe rydd yr arglwydd i ti ddealltwriaeth ym mhob peth. Cofia Iesu Grist, a'i gyfodi oddi wrth y meirw, a'i eni o linach Dafydd yn ôl yr efengil yr wyf fi yn ei ffregethu. Yng Gwasanaeth yr efengil hon yr wyf yn dioddef hyd at garchar fel rhyw droseddwr, ond nid oes carchar i ddal gair Duw. Felly rwyf yn goddef y cyfan mwyn ei etholedigion. Iddynt hwythau hefyd gael yr iachawdwriaeth sydd yng Nghrist Iesu, ynghyd ag ogoniant tragwyddol. Dyma air i'w gredu. Os buom farw gydag ef, byddwn fyw hefyd gydag ef. Os dyfal barhawn, cawn deyrnasu hefyd gydag ef. Os gwadwn ef, bydd ef hefyd yn ein gwadu ninne. Os ydym yn anffyddlon, y mae ef yn aros yn ffyddlon, oherwydd ni all ef ei wadu ei hun. Nawr yn y dan yna, mae Paul yn sôn am, dweud wrth Timotheus, fel dwi wedi dysgu ti, cofia ti dysgu pobl eraill, ac mewn amser bydd nhw'n dysgu rhywun arall, a mae pobl yn aml wedi sôn bod hwnna rhywun fath a baton mewn ras relay yn cael ei handio o un i'r llall. Y baton yw'r efengil. Ac fi'n credu bod y neges mae Paul eisiau yn dod yn arbennig yn adnod 8. Byddai'n dod ar y sgrin. Cyn bo hir. Wel, na i darllen i chi bydd yn dod ar y sgrin wedyn. 2 Timotheus 2:8. Cofia Iesu Grist, a'i gyfodi oddi wrth y meirw, a'i eni o linach Dafydd yn ôl yr efengil rwyf fi yn ei ffregethu. Dyma fe, cofia Iesu Grist, a'i gyfodi oddi wrth y meirw. Nawr te, dwi eisiau gael chi i gofio yr adnod yna, felly mae gynno fi'r baton. Dwi'n ei handio fe i Llio, y Llio yma nid y Llio yna. Ac i ti mynd i dweud cofia Iesu Grist a handio fe i rywun tu ôl i ti, a mae'n mynd reit i'r cefn. Right? So cofia Iesu Grist, ti'n handio fe, a wedyn cofia. Os ydych chi o ysgol uwchradd neu mwy, right? Fi'n disgwyl cofia Iesu Grist a'i gyfodi oddi wrth y meirw. Right? So dyna phan mae'r adnod yn aros fyna. So ti'n ei dechrau, achos dwi'n disgwyl byddai'n mynd reit trwy y cynulleidfa, chi'n gweud? Cofia Iesu Grist a'i gyfodi o'r meirw. O, na, just cofia Iesu Grist, da iawn. Okay. Come on, Mia. Come on, William.
Cofio Iesu Grist ei gyfoddio yn eira. Cofio Iesu Grist ei gyfoddio. Diolch yn fawr iawn. Byddwn ni'n gweld yn y pregeth gobeithio pam oedd Paul yn meddwl bod mor bwysig cofio Iesu Grist, yn arbennig cofio bod wedi atgyfodi wrth y meirw. So os ydych chi'n cofio'r ffaith yna, byddai wedi llwyddo i ryw raddau. Gadewch i ni weddio. O da, ni'n diolch yn fawr i ti bod Iesu Grist, pwy yw cynt ei gyd, bod e'n dduw wedi dod yn ddyn, mae hwnna'n ryfeddod. Wedyn, i bod wedi marw ar y groes, yn diodded iddi gofaint di am ein pechod ni. Mae yna ddyfnderoedd i dy gariad, byddwn ni byth yn gallu deall yn llawn. Diolch. Ond o dad, ni'n meddwl bore yma am Iesu Grist wedi gyfodi oddi wrth y meirw, a bod e'n waredwr byw heddiw. Gawn ni ofyn y byddwn ni'n ymwybodol o hynny yn y cyfarfod yma. I fod trwy yr ysbryd glân yn siarad a'n calonnau ni, yn agor ein meddyliau ni, yn rhoi ewyllus i ni i fyw dy fwyn di. Y byddwn ni o dad yn teimlo mwy trist am ein pechod, ond y byddwn ni'n llawenhau yn Iesu Grist mwy a mwy. O dad, mae'n hawdd iawn i ni ddeud, ie, dyn ni'n cofio bod Iesu Grist wedi atgyfodi o'r meirw. Ond da wneud i wneud y peth yn real iawn i ni. Fel bod ni sylweddoli bod gyda ni waredwr byw. Ni'n ymwybodol o dad fod Iesu wedi deud lle mae 2 neu 3 wedi cwrdd yn dy enw di, i fod e'n bresennol mewn ffordd arbennig. Gawn ni ofyn bydd hynny yn wir bore yma. Bod ni'n ymwybodol, ie, ti'n cwrdda ni ben yn hunain, ond ti'n cwrdda ni efo'n gilydd. Fel bod yna rhyw addoliad yn dod o'n calonnau ni. Maddau ni, os yn aml iawn, mae'n crefydd ni yn allanol ac yn rhagrithiol. Ro crefydd go iawn, caru ti o'r galon. Helpa i'r gair traws newid ni i fod yn debycach i Iesu Grist. Cofia pawb sy'n mynd trwy trafferthion, ti sydd yn gwybod yr holl problemau o dad sydd yn canol bywyd pobl a stresses a'r holl bethau yma, bydd yn trigarog. Cofio rheini sydd yn pregethu i ffwrdd. Bendithia nhw o dad wrth i nhw hefyd gyhoeddi am yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn ein diolch, maddau ein pechodau sydd yn llawer, trwy haeddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dim ni ganu ein emyn nesaf, arglwydd tir darllifara di, yn aml yn Aberystwyth dwi'n dewis yr emyn yma cyn y pregeth. Mae'n emyn peryglus i chi ganu, os ydych chi'n canu fe go iawn. A os ydych chi'n gweld wrth i'r emyn mynd mlaen, mae'n gweud, helpa fi nid jes i wrando, ond i wrando yn y fath ffordd a bydd yn traws newid fy mywyd i. Felly ni'n gofyn i Dduw i siarad trwy air, i wneud ni'n edifeiriol am yn pechod ac i byw iddo fe. So, arglwydd tyrd a llefara di wrth ni geisio bara
dy sanctaidd air. Bydd yr adnod 2 Timotheus 2:8 yn dod fyny cyn bo hir, ond dwi eisiau dechrau efo stori. Stori sy'n deud bod Iesu Grist yn fyw. Nawr, dwi di anghofio'r manylion am y stori, reit? Ble oedd y wlad ac yn y blaen. Ond oedd e mewn gwlad comiwnyddol, fi'n cofio hynny, yn y dyddiau pan o'n nhw'n ceisio atal pob crefydd. A byswn ni'n meddwl rwle Rwsian efo Russian Orthodox. Ac oedd rhywun wedi cael ei anfon gan y Llywodraeth i'r ardal yma achos oedd nhw'n rhy grefyddol, chi'n bod, credu bod Iesu Grist yn fyw ac yn y blaen. Ac felly fe ddaeth a roi darlith i pobl i profi bod atgyfodiad Iesu Grist yn nonsens. Ac oedd y gyd y pobl y pentre yno, ac ar y diwedd, mae'r offeiriad, neu beth bynnag sydd gan y Russian Orthodox, yn gweud, gai ddes dweud un gair. Iawn, meddwl fe. Nawr, os ydych chi'n gwybod rhywbeth am y Russian Orthodox, maen nhw'n cael deud ac ateb. Right? Ac un o bethau nhw'n deud oedd yw, mae Iesu Grist yn fyw. A mae'r cynulleidfa gyd yn ateb, y mae e'n fyw go iawn. Nawr, yn ei iaith un gair oedd mae Iesu Grist yn fyw.
Right? Ond wrth gwrs, unwaith gwedodd y gair yna, dyma pawb yn ymateb, y mae e'n fyw go iawn. So dwi'n mynd i tria. Ydych chi'n credu fod Iesu Grist yn fyw? Os ydych chi'n credu fod Iesu Grist yn fyw, dwi eisiau chi ateb, y mae e'n fyw go iawn. Y mae Iesu Grist yn fyw. Diolch. Yn ein adnod ni, sylwch, cofia Iesu Grist, dyn ni fod cofio Iesu Grist, ond yn arbennig a'i gyfodi oddi wrth y meirw. Yn yw, dyn ni'n cofio Iesu Grist yn y cymyn, ond dyn ni'n cofio fe yn marw ar y groes. Yn yn adnod, mae'n gweud, dwi eisiau ti, Timotheus, Paul yn siarad efo Timotheus, ac trwy'r ysgrythu efo ni, cofio bod Iesu Grist wedi gyfodi oddi wrth y meirw. Mae e'n fyw. Nid jyst i fod e'n fyw, ei eni o linach Dafydd. Dyna pam nes i roi yr emyn gyntaf. Right? Fe yw'r Dafydd gwell. Right? Pan mae'n sôn am o linach Dafydd, o linach Dafydd byddai'r brenin mawr y Meseia i ddod. So pan mae Paul yn gweud ei eni o linach Dafydd, mae'n gweud mae di atgyfodi ac yn frenin. Yn ôl yr efengil yr wyf fi yn ei ffregethu. Ac felly, beth mae Paul yn deitho ni fan hyn, yw fod Iesu Grist yn fyw, mae e'n reoli dros ei bobl, mae e hefyd yn reoli dros ei elynion, mae'n reoli i cyflawni holl bwrpasau Duw, a mae'n gwneud hynny yn llwyr dros popeth. Right? A mae hynny wir nawr. Ac mae eisiau ni gofio fe. Cofio fe, mae un cyfieithiad yn Saesneg yn gosod y fel un, keep in mind, yn yw, dalwch i gofio y ffaith yma. Achos os ydych chi'n cofio'r ffaith yma, dyle fe effeithio chi. A dwi eisiau nodi 4 ffordd. A bydd cofio bod gynnon ni gwaredwr fel Iesu Grist yn fyw, sut bydde fe'n effeithio ni. Cynta, effaith cynta, bydd e'n helpu ni dal gafel ar yr efengil go iawn. Dyna phan mae Paul yn y diwedd yn gweud, yn ôl yr efengil, yr wyf fi yn ei ffregethu. Sut mae cofio bod Iesu Grist yn fyw yn helpu gael gafel yn yr efengil go iawn? Wel, os ydych chi'n darllen 2 Timotheus, mae'n amlwg bod yna gau athrawon, bod yna pobl yn pregethu pethau anghywir. Ac felly mae Paul yn gweud, na, hwn yw'r gwirionedd, mae gyda ni Iesu Grist byw. Ac mae e eisiau i Timotheus deall hynny a pasio'r baton mlaen, fel wnaethon ni yn y stori plant. Ond cofio, os gai osef fel hyn, bod Cristnogaeth yn oruwch naturiol. Tueddiad, beth sy'n tueddu digwydd, yw bod pobl yn meddwl mae Cristnogaeth yw byw yn neis. Right? Bod yn dda. Ie, edrych nôl ar Iesu Grist mewn hanes. Mae'n esiampl da ac yn y blaen. Ond mae Paul yn gweud, mae Iesu Grist yn fyw nawr. Mae Iesu Grist fod effeithio chi a dod mewn i'ch bywyd heddiw. Nid jyst traddodiad neu rhywbeth felly yw'r Cristnogaeth. Chi'n gweld mae'r gau crefydd yn treol redeg i lawr y gwirthio. Ond beth mae gwir crefydd yn gweud yw, mae Iesu Grist yn fyw, ac mae e'n ail eni pobl heddiw. Hynny yw, mae'n gallu dod a cyffwrdd eich bywyd ac trawsnewid chi. O fod yn, wel, i gosod yn mor blynt yma'r Beibl yn dweud, o fod yn blentyn y diafol i fod yn blentyn i Dduw. Mae'r newid mor fawr â hynny.
a chi fod gael perthynas gyda Iesu Grist. Yn yw, bydd e'n argyhoeddi chi o bechodau a bydd e'n helpu chi tyfu fel Cristion ac yn y blaen. So, os ydych chi eisiau cadw at y gwir efengil, cofiwch fod Iesu Grist yn fyw. Paidwch a cyfaddawdi. Ac oedd hwn yn bwysig achos oedd Paul yn ymwybodol, right, i fod e'n hen, dyma mwy na thebyg y llythyr ola nath sgwennu, a mae'n cael ei lladd. Mae Timotheus lot iau. So, dyma eglwys, os ni'n gweud, ar yr ail cenhedlaeth. Mae'n gweud, dyn ni wedi cael yr efengil go iawn, dyn ni'n handio fe mlaen. So, os gai osod o fel hyn, mae'r adnod yma fel Dafydd Job, yn gafel yn hwn, a mae'n handio fe i Rodri. Dyw Rodri na Dafydd ddim yma. Dyna ni wedi gael o Gwennan i Gwenno. Right? Cofiwch bod gynnwch chi Iesu Grist byw sy'n trawsnewid pobl, nid jyst traddodiad yw e. So, y peth cyntaf mae'n dweud am cofio bod Iesu Grist yn fyw yw bod e'n helpu gadw at y gwir efengil. Yr ail pwynt, mae'n helpu chi i ddyfal barhau trwy treialon. Mae bywyd yn gallu fod yn anodd. Nawr, byse fe wedi gallu sgwennu rhywbeth fan hyn. Cofio Iesu Grist yn rheoli yn y nefoedd. Ond dyw e ddim yn gosod e fel yna. Mae'n gweud cofio Iesu Grist ei gyfodi oddi wrth y meirw. Right? Mae e'n negyddol, na gewyn yw, buodd e farw, ond mae wedi codi. Ei eni o linach Dafydd. Sut dath Dafydd yn frenin? Trwy lot fawr o problemau, trwy Saul ac yn y blaen. Ac yn amlwg bod e'n hintio na te, ie, mae Iesu Grist yn fyw, right? Mae wedi concro, ond dath e trwy problemau mawr i cyrraedd hynny. A pan ydych chi'n darllen y llythyr a gwybod yr hanes, chi'n sylweddoli bod Paul yn mynd trwy traffarthion mawr. Mae e yn carchar, mwy na thebyg yn wynebu marwolaeth i llythyr ola fe. Ond beth mae'n deud yw, nid niro sy'n rheoli. Iesu Grist sy'n rheoli. Fe sy'n fyw. Right? Fe sy'n frenin. A mae eisiau chi cofio hynny yn y cyfnod sy'ch blaen chi. Dwi ddim yn gwybod pwy sy'n prifathro yn eich ysgol chi. Right? Ond Iesu Grist sy'n rheoli yn eich ysgol. Cuddiedig tu ôl y clenni. Right? Dwi ddim yn gwybod pwy yw'ch bos yn eich gwaith. Ond Iesu Grist sy'n rheoli dros yr amgylchiadau yna i gyd. Dwi ddim yn gwybod beth mae'ch meddyg chi yn sôn am eich iechyd chi. Ond fi'n gwybod bod Iesu Grist yn rheoli dros eich iechyd chi. A bod hyd yn oed, bod y iechyd neu'r salwch dan i arglwyddiaeth fe. Ac felly, os ydych chi eisiau dyfal parhau trwy problemau, cofiwch hyn. Right? Bod y problemau, mae Iesu Grist yn rheoli. A mae naill ai yn rhoi y problemau, yn caniatáu nhw, i'n profi ni, neu yn tynnu yn ei trwyddi nhw. Fe ath Iesu Grist i'r nefoedd, concro yn fyw, ond fe ath yna trwy y groes. Mae Paul nawr yn y nefoedd. Ond dath e trwy gael ei llybyddio, a gael ei wipio, a gael ei erlyd, a phopeth felly tan y nefoedd. Dych chi mynd i cael e'n anodd mwy na thebyg. Ond cofiwch bod gennych chi Iesu byw gyda chi. Dyna'r ffordd ath Iesu Grist i'r nefoedd. Y trydydd ffordd mae'r gwirionedd yma fod effeithio ni.
bod ni'n dibynnu ar ein brenin. Right? Mae gyda ni rhywun, Iesu, a gallwn ni dibynnu arno. Mae ganddo fe ddigon o rym i achu pobl yn yw, mae di atgyfodi o'r meirw. Mae ar yr orsedd. Yn Effesied 1:2, diwedd Effesied 1 a dechrau penod 2, mae Paul yn sôn am ail unedigaeth fel atgyfodiad ysbrydol. Right? Bod y grym sydd ar waith pan mae Duw yn rhoi calon newydd i rywun fel atgyfodiad, mae yna rhywbeth aruthrol yn digwydd. Mae'n gallu wneud. Does neb tu hwnt i gallu Iesu Grist i achub. Fe allai argyhoeddi y rhagrithiwr mwyaf. Fe allai trawsnewid y mwyaf llwyr. Fe gallai troi y cybydd mwyaf i gael trysor yn y nefoedd. Mae'n gallu rhoi ail enedigaeth i bobl. Falle bod chi'n edrych ar rhywun ydych chi'n gofalu amdanyn nhw a gweddio amdanyn nhw a chi'n meddwl yn y diwedd, gallai ddim perswadio nhw i ddod yn Gristion. Na, allwch! Ond gall Duw wneud. Mae'n gallu, mae'n holl alluog. Mae gynno fe digon o fendithion i'ch cynnal chi trwy eich bywyd Cristnogol. Nawr, falle gewch chi lot o trafferthion. Falle gewch chi ddim gwmynt. Ond, bydd bynnag yr sefyllfa mae e'n gosod chi yno, bydd e'n rhoi grym i chi i allu ddyfal barhau. Mae gynno fe ddigon o gariad i goddau chi. Mae gen i wraig rhyfeddol. Oedd hi'n caru fi lot. Pan rwy'n priodi, chi'n bod beth, nes i denu hi trwy chwarae badminton draw fyna yn y ffriddoedd. Dyna sut oedd yn carwriaeth ni'n dechrau blynyddoedd maith yn ôl. Ond chi'n bod beth sy'n gret? Mae'n goddau beiau fi am dros 40 mlynedd. Mae'n gret pan ydych chi'n dod yn Gristion a sylweddol mae Duw yn caru fi. Pan chi'n mynd yn Gristion hun, chi'n sylweddoli rhyfeddod goddef garwch Duw. Mae'n dyfal barhau i caru. Gall dim byd gwahanu chi o gariad Duw. Diwedd Rhufeiniaid 8, falle bod chi'n gwybod adnodau neu all problemau, neu hyn, neu llall, neu unrhyw beth a greoedd, neu nefoedd, neu ddeia, neu unrhyw beth arall, ein gwahanu ni o gariad Duw. Mae e'n rhywun gallwn ni ddibynnu arno. Mae gynno fe digon reolaeth dros holl amgylchiadau bywyd. Rhagluniaeth Duw yn rheoli popeth. Mae e'n cyflawni holl pwrpasau Duw. Bwriad plan tragwyddol Duw a bydd yn gorffen efo'r ail ddyfodiad a nefoedd yr uffern. Mae Iesu Grist efo'r holl grym a mae'n gweithredu fe allan tan yn y diwedd bydd yn gwneud pethau rhyfeddol fel atgyfodi'n cyrff a creu nefadywiad newydd. A pa fath o gyrff dwi ddim yn gwybod. Right? Ond gogoneddus. Wyt ti'n gallu achub chi efo holl problemau chi a cael y sylw pan mae'n sŵn. Right? Mae e'n ddigon cry. Gallwch chi ddibynnu arno fe. Cofia Iesu Grist ei gyfodydd wrth y meirw. Ei eni o Linach Dafydd. Gallwch chi ddibynnu ar hwn. Y pedwerydd ffordd dylai'r gwirionedd yma effeithio chi. Teyrn garwch i'r brenin. Mae Iesu'n frenin ar yr orsedd. Ac o ddeall hyn, dylwn ni blygu iddo fe yn ein calonnau.
Rhan o dod yn Gristion yw bod ni yn ein calonnau yn cydnabod Iesu Grist yn arglwydd arno ni. Ac yn cydnabod bod ni'n byw o hyn mlaen iddo fe. Nawr dwi'n Gymro, ac dwi'n falch o fod yn Gymro. Mae rai pobl mewn gwledydd ac maen nhw ddim yn falch o'i gwlad. Dwi'n lot o cyfrinach. Chi'n gwybod mae gen I brawd sydd yn America. Ydych chi'n meddwl bod e'n falch o'i president nhw? Na I ddim ail-ddeud y pethau mae e'n dweud amdano fe. Reit, mae cywilydd. Os gynnwch chi weithiau cywilydd o Iesu Grist, nag ych chi'n sylweddoli mae gynnwch chi'r arglwydd gorau sydd yn bosib I gael. Dyw holl alluog, Dyw holl wybodus sy'n gwybod pob dim, ac efo cariad rhyfeddol oedd yn bodlon dod yn ddyn a marw drosto ni ar fath costyngeidrwydd, ond nawr wedi gorseddu yn y nefoedd, a Dyw y Tad yn deud amdano fe, plygwch pob glin ac pob tafod I cyffesu bod hwn yn arglwydd. A dwi wrth y modd bod gynno fi brenin byw. Ydych chi? Mae'n haws bod wrth ein bodd efo fe fan hyn. Na beth yw yn ysgol gyda'ch ffrindiau, neu yn eich cymdoedd. Efo teulu. Peidiwch a bod â chywilydd o Iesu Grist, y brenin mawr. So beth mae Paul yn deitho ni? Cofia Iesu Grist. Nid jyst cofio bod wedi marw, cofio I fod wedi gyfodi wrth y meirw o linach Dafydd yn rheoli. Bydd hwnna, un, yn helpu chi gofio beth yw'r gwir efengyl. Yn ail, helpu chi dyfalbarhau trwy problemau. 3, byddwch chi'n bodlon dibynnu arno fe beth bynnag sy'n digwydd. A 4, byddwch chi'n deyrngar ac yn falch ohono fe. Na I orffen lle nes I dechrau. Cyfododd Iesu. Fe gyfododd, na I triau roi ar... Fe gyfod... Beth oedd y geiriau yn union? Fe gyfododd go iawn. Cyfododd Iesu. Cofiwch bod gynnoch chi gwaredwr byw. Dwi'n mynd I ganu emyn sy'n sôn am ryfeddod y newid. Pan mae disgyblion o tristwch yn meddwl am arwolaeth Iesu Grist heb ddeall, a mae e'n codi o'r fedd. Cododd Iesu, nos ei trallod, aeth yn ddydd.
ni weddio. O Dduw ein tad, gawn ni ofyn y bydde ti'n pwyso ar ein meddwl ni i ddeall yn iawn bod Iesu Grist wedi codi o'r bedd ac yn arglwydd yn y nefoedd. Ac o dad bod ni'n credu hyn ac yn ei gofio fe, fel bod e'n effeithio sut yn ni'n meddwl a teimlo a byw trwy'r wythnos yma sy'n dod. Amen.